I know someone who lived in Paris in the 80s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. The wolf that was seen 2 weeks ago in Italy has been shot dead in France. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. The policeman who has arrested the man who shot the president has been promoted. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Do you know someone that can play the harp? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Did you hear the people that were singing last night? No. Ydych chi glywed y bobl yn canu neithiwr? Naddo. Ydych chi glywed y bobl yn canu neithiwr? Naddo. Ydych chi glywed y bobl yn canu neithiwr? Naddo. They arrested 10 people including a policeman that wasn't on duty that night. Arestion o 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd yn noson yno. Arestion o 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd yn noson yno. Arestion o 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd yn noson yno. I know someone that will be crying tonight. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. It was Shadrach that broke the window. Shadrach dorrodd y ffenest. Shadrach dorrodd y ffenest. Shadrach dorrodd y ffenest. It's bears that mostly come here. Eirth sy'n dod ma gan fwyaf. Eirth sy'n dod ma gan fwyaf. Eirth sy'n dod ma gan fwyaf. Is there something organized for the people who don't speak Welsh?
Oes yna rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes yna rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes yna rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? I know that you know someone that knows the Queen. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y frenhines. Bob is not the man who shot the president. Bob is the man who saw the man who shot the president. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Do you remember the blacksmith that used to work in the old forge down the road? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efau lawr y ffordd? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efau lawr y ffordd? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efau lawr y ffordd? I have prepared something for the people who won't be at the wedding tomorrow. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Are you sure that the man who will be singing tonight has 3 children who speak Welsh? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno 3 o blant yn siarad Cymraeg? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno 3 o blant yn siarad Cymraeg? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno 3 o blant yn siarad Cymraeg? She's been shot by someone who has been in prison at least 3 times. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia 2 gwaith. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia 2 gwaith. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia 2 gwaith. I need to know where the red book that Mao was reading when the phone rang is. Dwi angen gwybod lle mae llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Dwi angen gwybod lle mae llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Dwi angen gwybod lle mae llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. I want to have a word with the woman that came here last night. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr.
The adjective that you see here belongs to a group of adjectives that were created in the 19th century. Mae'r ansoddair ydych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y 4edd ganrif ar 10. Mae'r ansoddair ydych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y 4edd ganrif ar 10. Mae'r ansoddair ydych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y 4edd ganrif ar 10. They are the ones who will have to decide. With strong emphasis on the subject. Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu. Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu. Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu. The person who died in the attack last night denies doing anything wrong before he was shot dead. Mae'r person a fu farw yn yr ymosodiad neithiwr yn gwardu gwneud unrhyw beth o'i le cyn iddo gael ei saethu'n farw. Mae'r person a fu farw yn yr ymosodiad neithiwr yn gwardu gwneud unrhyw beth o'i le cyn iddo gael ei saethu'n farw. Mae'r person a fu farw yn yr ymosodiad neithiwr yn gwardu gwneud unrhyw beth o'i le cyn iddo gael ei saethu'n farw. The vet that shot the cow thinking it was a dragon was drunk. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi yn feddw. The people that will attend the meeting are welcome to use the kitchen. Mae croeso i'r bobl fydd yn mynychu'r cyfarfod ddefnyddio'r gegin. Mae croeso i'r bobl fydd yn mynychu'r cyfarfod ddefnyddio'r gegin. Mae croeso i'r bobl fydd yn mynychu'r cyfarfod ddefnyddio'r gegin. The doctors that have opened Sylvania's head say that it is empty. Mae'r meddygon sydd wedi agor pen Sylvania wedi fod yn wag. Mae'r meddygon sydd wedi agor pen Sylvania wedi fod yn wag. Mae'r meddygon sydd wedi agor pen Sylvania wedi fod yn wag. The wildfires that have already killed thousands of bears are still burning. Mae'r tannau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. Mae'r tannau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. Mae'r tannau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. Who is the funniest man that you know? Pwy 'di'r dyn mwyaf doniol ti'n nabod? Pwy 'di'r dyn mwyaf doniol ti'n nabod? Pwy 'di'r dyn mwyaf doniol ti'n nabod? What the Prime Minister is saying about the party doesn't make sense.
Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. The poem that Sian was reading a moment ago means the world to me. Mae'r gerdd o Sian yn darllen gynna'n golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd o Sian yn darllen gynna'n golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd o Sian yn darllen gynna'n golygu'r byd i mi. The person they are looking for doesn't exist. Good luck to them. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. I think that what the government is offering is ridiculous. Dwi'n meddwl bod yr hyn mae'r Llywodraeth yn ei gynnig yn chwerthinllyd. Dwi'n meddwl bod yr hyn mae'r Llywodraeth yn ei gynnig yn chwerthinllyd. Dwi'n meddwl bod yr hyn mae'r Llywodraeth yn ei gynnig yn chwerthinllyd. The document that you are looking at is confidential. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. As far as I know, there was no poison in the coffee that they were drinking. Hyd y gwni, doedd na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwni, doedd na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwni, doedd na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. The tibia your dog is chewing belonged to my great-grandmother. Roedd y tibia mach ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Roedd y tibia mach ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Roedd y tibia mach ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Are they aware that the food that they give to their children is poisonous? Yes. Ydyn nhw'n ymwybodol bod y bwyd maen nhw'n ei roi i'w plant yn wenwynig? Ydyn. Ydyn nhw'n ymwybodol bod y bwyd maen nhw'n ei roi i'w plant yn wenwynig? Ydyn. Ydyn nhw'n ymwybodol bod y bwyd maen nhw'n ei roi i'w plant yn wenwynig? Ydyn. The man that you see in the picture is younger than his father. Mae'r dyn wyt ti'n ei weld yn y llun yn iau na'i dad. Mae'r dyn wyt ti'n ei weld yn y llun yn iau na'i dad. Mae'r dyn wyt ti'n ei weld yn y llun yn iau na'i dad. The concepts that are mentioned in the report are subjective, aren't they? Yes, to a certain extent. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn oddrychol yn dydyn?
Ydyn, i raddau. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn oddrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn oddrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. The person she is looking for is invisible. Good luck to her. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. I should leave the party, not you. I disagree. Fi ddylai adael y parti, dim ti. Dwi'n anghytuno. Fi ddylai adael y parti, dim ti. Dwi'n anghytuno. Fi ddylai adael y parti, dim ti. Dwi'n anghytuno. What is the name of the book that they are reading? Be ydi enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydi enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydi enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Who is the funniest woman that you know? Pwy 'di'r ddynes fwy doniol dwyt ti'n nabod? Pwy 'di'r ddynes fwy doniol dwyt ti'n nabod? Pwy 'di'r ddynes fwy doniol dwyt ti'n nabod? The food that the children eat is too salty. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Kader Idris is the highest mountain that I've climbed. Kader Idris ydy'r mynydd uchaf dwi wedi ddringo. Kader Idris ydy'r mynydd uchaf dwi wedi ddringo. Kader Idris ydy'r mynydd uchaf dwi wedi ddringo. Where is the book you were reading a moment ago? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gyna? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gyna? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gyna? Here are the books that everybody who wants to learn Welsh should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy'n eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy'n eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy'n eisiau dysgu Cymraeg darllen. Here are the books that everybody should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen.
Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. The device we are about to install in your brain should help you to understand how mutations work. Dylai'r ddyfais yr ydyn ni ar fin ei gosod yn eich ymennydd eich helpu chi i ddeall sut mae teigladau'n gweithio. Dylai'r ddyfais yr ydyn ni ar fin ei gosod yn eich ymennydd eich helpu chi i ddeall sut mae teigladau'n gweithio. Dylai'r ddyfais yr ydyn ni ar fin ei gosod yn eich ymennydd eich helpu chi i ddeall sut mae teigladau'n gweithio.